къойнунга. Гоппан, бозакъ, къонакъгъа тынгылагъыз жомакъгъа. Эрте, эрте заманлада, узакъ агъач талалада ишлеп болгъанды юйле къоянла бла тюйюле. Биз таныгъан бир къоян юй ишледи наратдан. Тюлкю уа, хыйла тюлкю, буздан ишлегенди юй. Къыш ётдю да. Ариу къышны къар къапусу жерни, кёкню сылайды. Келген жазгъа намыс эте, кёп жолну да сылайды. Кечиккен ариу жазым, кёп алгъышым санга, айран аякъ толу-толу тюберме мен жарыкъ санга. Салам жерни ариу жазы, кюнлерими къалды азы. Къышны жабала кюнлери, чыпчыкъ жырдады кюнлеринг. Жаз жетди. Салам, ариу къышлы кюнюм, жетди санга, кетди кюнюм. Жазда ариу гюрюлдеген чагъа, насып этдинг, жауун анга. Алай келеди кюнлерим, чакъгъан терекча юйлерим. Нечик ариуду тёгерек, ма олду ол бизге керек. Чабады кюз, салам анга, чыгъарча огъурлу тангнга. Салам чакъгъан тереклеге, бары жерде миллетлеге. Тюлкюню юйю эриди, сууукъ болду, мунчуду, хоншусуна къонду. Къоян, ийнагъым, келдим санга ийнанып, босагъангнга къой мени, сени хурметим сеники. Жокъ эсе башха мадар, къойнунгнга къалай жарар? Олтургъан босагъама, хурмет этейим санга. Тюлкю босагъа ташда, эси уа сыйлы ашда. Юйден ийис келеди, эси ары кетеди. Жаным, кюзюм, къоянчыкъ, къапустадан тойгъанчыкъ, къарангы бек алгъанды, бир тилегим къалгъанды. Мени къойма былайда, кетерме танг ауада. Амал жокъ эсе башха, къойма босагъа ташда. Кел, жууукъ бол юйюме, къара жашау кюйюме. Тюлкю юйге келеди, кёп эркинлик этеди. Аны юйюн жаратып, кёзлерин жылтыратып. Юйюмю жашма. Аман акъыл уянып, къарыууна къууанып, жарлы къоянны дюртюп, эшикге атды тюйюп, эшик къылычын салды, ие болду да къалды. Башына этип хата, къоян сууукъдан къата, босагъа ташда жатды, тангны да жиляй ятды. Ётюп бара эки бёрю, бу да къоянны кёрдюле. Мен да санга къычыргъан, мен да сени чакъыргъан. Кет къоянны юйюнден, тон этерме терингден. Иги тюйюлдю зорлукъ, артха турмай мен къоркъуп, бурнум чапдырады от, менден къарыу жан жокъ. Къанатларым кючлюдюле, тырнакъларым жютюдюле. Бу затны эшитип, тюлкю бек къоркъду, бек уялды. Тон болургъа сюймей, къачып кючден къутулду. А мен къытайсанма, черсиз болушдургъанма. Кел, биз бирге жашайыкъ, татлы пыхы ашайыкъ. Бу жомакъда, тенглерим, мен бир затны эследим. Керти шуёх дарманды, жомакъ аны айтханды. Салам алейкум. Биз жомакъны бек иги ойнагъанбыз. Адамла бек къууаннганды бизге. Бизни школда театр кружогу ачылгъанлы толу жыл да болмайды. Бу кружокга башчылыкъ Атмырзаланы Расул этеди. Биз биринчи кружокну ачабыз деген заманда кёп адам: «Ол неге керекди, школда башха ишле жокъмула?» — деп да айта эдиле. Алай эсге салыргъа сюеме, школ кружокла белгили устазланы заманында, Макаренко, Сухомлинскийни заманында да болгъандыла. Школ кружокну кёп тюрлю жумушлары барды. Биринчиден, сабийле кеслерин сахнада тутаргъа юйренедиле. Экинчиден, аланы ич дунияларын ачаргъа онг барды. Сабийле театр кружокга жюрюп башлагъанлы, кеслерин жюрютюрге юйреннгендиле. Бек биринчиден сахнада жюрютюрге юйреннгендиле. Биринчи чыкъгъан заманларында къоркъгъан этелле. Бюгюнлюкде уа, Аллахха шукур, кеслерин жюрюте да биледиле, ойнай да биледиле. Ана тиллеринде уа неден да бек анга къууаннганбыз. Бек шатыкъ, бек хар ким да ангыларча алай сёлешедиле. Зумакъулланы Танзиля. Кирсиз къызчыкъ Халиматчыкъ. Ариу эшилип бурма чаччыгъы, кирсиз турады аны башчыгъы. Эки кёзчюгю жарыкъ кюлгенлей, этер ишчигин къалмай билгенлей. Юлгю тенглеге хар бир затчыгъы, Халиматчыкъды аны атчыгъы. Ала ойнап бошагъандан сора кёп сабий келип, биз да жюрюрге кружокга деп, кёп сабий айтханды. Биз анга шексиз бек къууаннганбыз. Биринчи заманда ол неге керекди, неге керекди бу дегенле, бюгюнлюкде кеслерини оюмларын башха тюрлю этгендиле. Ол спектакльни кёргюзтген заманда ата-аналаны оюмлары да бек иги жанына тюрленнгендиле. Кёп ата-ана да театр кружокга башха кёз бла къарап, угъай, бу театргъа уа, бу кружокга уа мени сабийим да жюрюрге керекди, къалай иги сёлешедиле, къалай иги биледиле ана тиллерин деп айтып, ыспас этип, алай кетгендиле. Мен да ата-аналагъа ыспас этерге сюеме. Ала бу спектакльни сала туруп, бек иги болушлукъ этгендиле. Декорация этерге болушхандыла, костюмла этерге болушхандыла. Сабийлеге билеклик этип тургъандыла. Кружокну таматасы не затны айтса да, ол затны жерге салмай, хар керек затны кереклисича этип тургъандыла. Кружокга жюрюген сабийле урокда да, бирси сабийле ангылагъынчы сорууну, къолларын кётюрюп, хар затны ангылатыргъа кюрешедиле. Ол а некди десегиз, ана тил бла асыры кюрешгенден, андан болур деп оюмум алайды. Бу театр кружокну юсюнде бек ахшы умутларыбыз барды бизни. Мындан ары да кёп премьераларыбыз болур деп ышанабыз. Сизни да ол премьералагъа чакъырабыз. Мен театр кружокну бек жаратама, анга сюйюп жюрюйме, репетицияланы сюйюп сакълайма. Сабийле бюгюн спектакль кёргюзтгендиле. Биз бек къууанып къарагъанбыз. Сабийле да кеслери бек къууаннгандыла этилген ишлерине. Устазларыбызгъа да бек ыразыбыз. Ала да бек кёп къыйын салгъандыла. Биз сабийлени тюрленнгенлерин кёребиз. Сабийле кеслерин сахнада жюрютюрге къоркъмай юйреннгендиле. Ол алагъа жашауда да болушады. Адамла бла сёлешгенде, огъесе дерсгеми барадыла, къоркъмай юй ишлерин айтыргъамы, сёз ючюн, назмум болады чыгъып айтыргъа, хапар айтыргъамы керекди. Сабий кесине ийнанып, кеслерин оюмларын айта билгени, сора логопедия жаны бла бир чурумлары болгъан сабийле сёлеширге игирек юйренедиле. Аллай затха да жарашады ол жюрюгенлери спектакльге. Биринчиден, сау болугъуз дерге сюе эдим. Сабийлени быллай ишге къатышдырып, ана тилибизде сёлешдирип, быллай оюмгъа къатышып, спектакльде ойнагъанларына сизге, Расул Мажидович, и устазыбызгъа, Лейля Алиевнагъа сау бол деригем. Бу жылны ичинде сабийле бек кёп затха юйреннгендиле, кеслерини ана тиллеринде сёлешип, ана тиллерин игирек этип, кеслерини акъылларында болгъан затларын кеси сёзлери бла айтып, ачыкъларгъа юйреннгендиле. Костюмла, ойнагъанлары, репетициялагъа жюрюп тургъанлары да кеслери бек сюйюп сакълай эдиле бу кюнню. Мындан ары да сабийлени ана тиллерин сюйюп, къууанып, кеслери сюйюп жюрюрча, быллай жумушлагъа уллу жол ачылырча этерча болсун. Энди ол адамла бла иги сёлешеме, сценада иги сёлешеме. Жюрюрге энтта да сюеме, папа бла мама къууаннганла, къарындашым, аппам, аммам къууаннганла. Сиз бери школгъа келгенден иги зат болгъан болмаз мени классыма. Таучадан кёп кюрешеди ол устаз, тауча эрикдирген этеди сабийлерибизни, Къуран айтып турады деп тура эдиле да, сиз келгенли, алай айтханыма да сейир этмейдиле. Ангылагъандыла тилни керегин. Тилни кереги къуру театрда тюйюлдю, театр бла къалай эсе да кесибизге айландыргъанбыз сабийлени. Тил бургъучла да болушхандыла кесибизни макъамыбызгъа. Орус акцент болмай, кесибизни макъамыбызгъа. Бек биринчиден сау бол дерге сюеме. Келип бизни сабийлерибиз бла ишлегеннге бек ыразыма. Менден къалгъан аналары, аталары да бек ыразыдыла. Къуру театр бла къалып да къалмай, адетлеге юйретесиз. Юйде эшитмеген затларын да мында айтып юйретгенигиз, юйлерине барып, сабийле аны айтхан этедиле. Бюгюн алай айтхандыла бизге, бюгюн былай айтхандыла бизге. Ол да бек игиди. Андан сора да назмула бла да кёп кюрешесиз. Биз да орус тилде кёп айтабыз назмуну, алагъа орусча айтхан тынчыракъды. Алай кесибизни тилибизни билмесек, биз да мында ишлеп, ата-анала да юйде сёлешмеселе, тилибиз азыракъ болуп къаллыкъды. Кесибизге да сейир кёрюнюп къаллыкъды. Иги сёз жолда кёп болады, къыйын кюн биргенге барады. Биз ёлсек, иги сёз къалады, ол сау къалмагъа жарайды. Иги сёз жомакъды, жырды. Сёзю барны кючю барды, иги сёзсюз дуния тарды. Жюрек жолда къарангыды. Андан сора ол сёзню сиз билемисиз деп соргъаныгъыз да бек игиди. Малкъар тилни дерслеринде Расул Маждаевич не зат айтхан эди, къайсы сёзню соргъан эди? Юч томлукъ китабыбыз барды да, бирин бирлерине берип, бирин бирлерине берип да этиучюме, асламысын да кесим ачама, терк болурча. Ол сёзню бир магъанасы угъай, бир ненча магъанасы болгъанын да, анга да къараучубуз. Нарт сёзлени айтып башласакъ, орусча бек терк айтадыла. Мен айтып башлагъынчы окъуна айтып къоялла. Тауча уа къыйналып туруп тохтайдыла, айталмагъанлай. Сора кёп кюреширге керекди. Къуру бир не соруп къоймайса, ол аны айтхан заманда барыбыз да сабийле сизни айтхан сёзлеригизни да эслерине келтириучюле, ол да къычыуун кёрюнеди. Этилген иш унутулмайды, сабийни эсинде къалады. Кесин тап жюрютюрге юйретесиз, сёлеширге юйретесиз, эрте адетлени айтасыз. Кёрмей четде къоймайсыз, тапсыз зат этселе. Къатыгъызгъа келип, бош сюелип тургъа да бек сюедиле. Ну, биледиле сабийле, адамдан игилик аллыкъларын, иги зат эшитириклерин да биледиле. Андан сора ата-аналаны да бирге байлагъансыз. Ол репетициялagъа жюрюп тургъан заманда ишлерин да, юйлерин да къоюп, бек ыразыма, заманларын аямагъанлай, да былай-былай кюреше эселе, биз да къарайыкъ, сабийлерибизге болушайыкъ деп, бир-бирден артха къалмагъанлай келип, ненча кюнню болушуп тургъандыла ол ахыр кюнледе, премьераны аллында. Не бла болушайыкъ деп да кёп сорадыла. Не зат этейик деп сорадыла. Бизден кесибизден къалады ансы, муну айт, керекди, бу керекди десек. Ансы ата-ана бек ыразыдыла ишибизге. Сау болсунла ала да. Мен кружокга бек сюйюп барама. Мамам бек къууаннганды, папа да бек къууаннганды. Сен а кимни ойнаргъа сюе эдинг жомакъда? Айыуну. Айыуну? Эшитдингми, айыу? Биз сабий заманда Шамай къаланы салгъанда театрыбыз, ол хар эллеге да барып кёргюзтген этген эдиле. Эсибизден ёмюрде да кетерик тюйюлдю ол салгъан постановкалары. Нек, ол заманда интернет жокъ эди, телевизорлары болгъан элде беш-алты адам бар эди. Андан дери кёп зат тюрленнгенди. Бюгюнлюкде интернет, ресурс, орусча айтханда, хар нени да башын жабып къойгъанды. Сабийчикле 2 жылчыкъларындан башлап ол телефоннга батып, анала да анга къууанып, манга ишими, жумушуму этерге къояды сабий деп. Кёп болмагъанлай Акъ-Суугъа баргъан эдик. Биз мында бу газетледе, журналлада ишлеген адамла баргъаныкъда, кёп жерлеге чыгъаргъа тюшеди, школлагъа да барабыз, сабийле бла да тюбешебиз, ала бла сёлешебиз. Сёз ючюн, былай городну къыйырында болуп, Акъ-Сууну школунда сабийле, мен анга уллу сейир этдим. Ол сабийлени ана тиллеринде сёлешгенинде, сёлеширге сюйгенлеринде. Бюгюнлюкде этерге керекди деп устазла ол сабийлени чакъырадыла да, ала тилни да иги билмегенлей, кёлден билип назмуну айтсала, жюрегинг къыйналады. Ол сабийле назмуму айтдыла. Ахмат иги окъумайды, экиледен къутулмайды. Не сейирди, алай некди, ол асыры эринчекди. Бюгюн а эртденди, Ахмат, баям, тюрленнгенди бир зат. Школдан алай келгенди, юйге патчахча киргенди, киштик окъуна кюлгенди. Жарым сагъат тешиннгенди, аллайны ким эшитгенди? Бир чуруугъун къоюп бирин, тешгенди кетерме кирин. Портфелин мюйюшге атып, алайлай диваннга жатып, къымылдамай, тынч, ырахат солугъанды жарым сагъат. Телефон бла сёлешди, къууанч хапар юлешди. Айтды тёртню хапарын, къууандырды шуёхларын. Барына да билдирди, кишиуню энтда кюлдюрдю. Анасы да ишден келсе, жашы 4 алгъанын кёрсе, къууаныр барындан да бек, уппа этер, аперин деп. Ахмат аллай бир ёхтемди, ол китап да окъур энди. Ол сейирлик пьесаны салдыла. Ала ол айтхан затларын, этген ишлерин кеслери ангылагъан эте эдиле. Ол алайда, ол сценада кёргюзтген жашчыкъланы къатына барып, «Сен ким боллукъса уллу болсанг?» дегенимде, «Мен театрда ишлерикме», деген эди. Ол нени юсюнден айтады? Бюгюнлюкде ол гитче сабийчикле Бу къадар ишни да этип, ол къадар адамны ыспас сёзлерин да, къарс ургъанларын да кёргенде, сёзсюз, ма ол сабийле кеслерини ана тиллерине да, ата журтларына да башха кёз бла къарамай къаллыкъ тюйюлдюле. Аны юсюнден ма бу журналда да жазгъанма мен, ол сабийчиклени суратларын да чыгъарып. Мен бек уллу умут этеме, мындан ары да ол сабийле да, дагъыда алагъа къошуллукъ сабийле да Расулну да къууандырырла, бизни барыбызны да къууандырырла деп, алай эсе уа жашау барады. Три, четыре, пять, шесть, семь, назад. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, диагональ. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, друг на друга. Раз, два, три, четыре, обратно, пять, шесть, поворот. Бу арт кезиуде бизни жарсыуубуз уллуду бу сабийлени юсюнде. Кеси тилибизде сёлешмейдиле, кеси тилибизде ангыламайдыла, билмейдиле деп, къуру аны жарсыуун этебиз. Кёп болмагъанлай биз Акъ-Сууда, школда бир сабий мероприятиягъа баргъанбыз. Анда уа ол сабийле бла, энди быллай бир, аллай бир кюрешеди деп билалмайма Расулну. Расул кюрешеди ол сабийле бла, ол постановканы салып. Энди сабийле былай айтханларын ангыламагъанлай, кёлден билселе айтып къоялла да, алай тюйюл эди, ала хар сёзлерин ангылай элле. Ол жомакъ да къыйын жомакъ эди, тынч жомакъ тюйюл эди. Аланы ойнагъанларына ол сабийлени, ийнанамысыз, къууаннгандан жилямукъларым келе, былай-былай эте, алай къарагъанма мен ол аланы алай ариу сёлеше билгенчиклерине, сёлешгенлерин ангылагъанчыкъларына. Дунияны башында, дунияны башында бир ариу тил бар эсе, ол бизни тилибизди. Ма ол кюн, ол кюн мен анда анга бютюн да шагъат болгъанма. Ол сабийле алай ариучукъ, алай тазачыкъ, ангылап, ойнап, ол жомакъны бютюн да жомакъ этгендиле. Бир да зауукълукъ тапханбыз. Аллай жумушларыбыз кёп болса, ол иги боллукъ эди. Бир да уллу жумушду ол. Энди ма ол школлада ишлеген адамлагъа да аны айтама. Бусагъатда энди ол постановканы айтабыз да, ансы аллай затчыкъланы школлада да этип, устазла алай эте турсала, сабийле къалай сюерик элле тилибизни. Три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Вперёд. Два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три. И. Алгъаракълада биз Акъ-Сууну школунда болгъанбыз, 15-чи школда. Анда кёп иш этилгенди. Биринчиден, анда сурат кёрмюч бар эди. Ариу сурат кёрмюч. Энди хар школунда бусагъатда аллай онгу бола болмаз, алай Акъ-Сууну школунда энди Бачиланы Анжела кертиси бла да кърал къуллукълада да ишлеп айланнган адамды. Ол ангылайды бюгюн сабийлеге не керек болгъанын. Анда школда сабийле бла ишлеген адамла кёпдюле. Сёз ючюн, Селяланы Раузат этген кийизлени кёрдюк анда, сабийле бла бирге ишлегенлерин, аланы да кёрмючю болду. Андан сора анда жыр къауум барды. Ол жыр къауумну аны хор этип да, энчи жырлагъанланы да Этчеланы Музафар хазырлайды. Уллу жыр программагъа да къарадыкъ. Ой, сандыракъ, сандыракъ, сандыракъны санайым, къууанчынга барайым, сейиринге къарайым, къууанчынга барайым, сейиринге къарайым. Илбирисни махайы, башы сыртда хахайы, ол махайым махайлай, сыртха чыгъып хахайлай, ол махайым махайлай, сыртха чыгъып хахайлай. Бек барыбызны да кёлюбюзню кётюргени сабийлени оюнлары болду. Ол оюнну мен эртдеден да биле эдим, аны малкъар тилге Батырбекланы Аминат кёчюрген эди, Кёнделенде школну устазы. Анга кёре салыннганды оюн. Энди оюн салыннган заманда къошулгъан да зат да болад, къуратылгъан зат да болад. Алай а, ма ол сабийле бла салыннган оюнну декорацияладан башлап, ма былайгъа былай этерге керек эди деп, аллайы жокъ эди. Къоянчыкъны юйю да, анга келген тюлкю да, энди тюлкюню эки ариу къызчыкъ ойнагъан элле. Бир жанындан энди биз эки къауум ойнагъаннга къарагъанбыз. Нек десенг, ролла аздыла, сабийле уа кёп, хар биринде ойнаргъа келе болур эди. Анда аламат айыу да бар эди, Жолайладан жашчыкъ. Сора тюлкючюкню ойнагъанла да бек сейир къызчыкъла. Бийчеккуладан бир къызчыкъ Къытайны ойнагъан эди, адакъаны. Ол да бек сейирлик. Бёрюлени ойнагъан жашчыкъла, бир аламат жашчыкъла. Бачиланы Муса бла Кючмелланы Солтан деп, ала да бек аламат ойнагъан элле. Энди ол сабийлеге аллай кийимлени да тапдырып, аллай ариу оюнну да салып, энди оюнну, хар сабийлеге аталгъан ишни бир жаны барды. Ол сабийлени игиликге юйретирге керекди, иги затха юйретирге керекди. Мындан ары да жашауларына хайыр болурча. Ма бу оюнда да алай эди. Тюзлюк хорлагъаны ахырында. Сабийлени сакълай элле. Энди ала ол оюннга эртеден да хазыр болур элле, алай а къарагъан сабийлени ичинде окъуна алагъа болушургъа сюйгенле бар элле. Аллай залны алай къарагъаны, алай болушургъа сюйгени сабийни, ол сабийни жюрегине ол оюу къалай киргенини юсюнден айтады. Асыры ариу кёрюннгенден, ол сабийчиклени барын да алайда сюйгенбиз. Ол сабийлени ол ишге уллу магъана бёлмеселе, ары сабийлени ата-аналары, устазла бары да, аланы бу хапарларын эшитгенле, элчиле келлик тюйюл элле. Аланы хар бири да ариу сёлешген эди алайда, ол сабийлени да махтагъан элле. Хар бир сабий да, ол биз кёрген сабийледен актёр болуп барлыкъ болмаз. Алай а ол жаны бла да, бу ишни хайыры ол жаны бла да барды. Ким биледи, бир тёлю кете, башха тёлю аны орнуна келе, алай барады жашау. Биз кесибиз ол келлик тёлюню биз юйретирге керекбиз, биз борчлубуз ол затны этерге, халкъыбызны аллында борчлубуз. Нек десенг, театры болмагъан халкъ, жыры, оюну болмагъан халкъ, ол халкълыгъыны жартысын тас этеди. Аны бла бирге мен былайда бир затны чеклерге кюрешейим. Ол сабийле тауча алай ариу сёлеше элле. Мен билеме, бусагъатда элледе сабийлени да, школда сабийлени да кёреме. Орус тилге алданып, ана тиллерин иги билмегенле бек кёпдюле. Ана тиллеринден эсе тыш къыраллы тиллени билгенле да бардыла сабийлени ичинде. Алай а бизни ана тилибиз ол халкълыгъыбызны шагъатыды. Аны сакълар ючюннге биз хар бирибиз да аны ючюннге кюрешебиз. Жазыучула да, Малкъар театр да, ма бу школлада айланып, сабийлени эрттегили усталыгъыбызгъа юйретгенле, сёзлерибизни артха къайтарыргъа кюрешген алимлерибизден башлап, биз ол затха къуллукъ этебиз. Сау болугъуз дейме сабийлеге. Бек ыразыбыз, бек, газетде да жазгъанбыз аны юсюнден, окъугъанла да къууаннгандыла, сёлешгенле да болгъандыла. Хар бир школда да аллай театр болса, мен сабийлеге ол уллу къошумчулукъ этерик сунама. Театр студиягъа башха сабийлени да чакъырабыз, башха театрланы да чакъырабыз.